Peno khi mama. Khidi, khidi, khidi. Amo saka siri siya da. Peno khi mama. Nwng kam hamya tangnani swkang nwng siya da. He? Goi buri manjak goi. Mama, mama. Buri manjak goi khare kane teisa manjak ko. Lachina siya. Bihiya. Ari thango tha hakoro si habwi tongo. Tai borok nukliya nwng. Hello. Siniya borok bhai khe nini nogo phaiman ba. Hello. Hello. Nongni borok no na phaina da, na phaina. Bo nwng bono si siniya khe bo bahai khe nini nogo phai tini thoi tongman ba. Jotono lamsogo Kokborok Elapdari channel o. Tini ni video belai no uanamasingcha tei mwnwi kothok kahai bo. Tangwi hinkhai display o nugwi tongma i chwla bini bachwi kwtal bai chasomai chalai manjagwi kamini luku bai thupsa khe thup, keksa khe kek tangjakmang khi kha kupruwi khi rwcharwi tangjak suka. Au, chini dara baitul tei mwnai sundor kuino khnakha, i chwla bini bachwi bai chasomai chalai manjagwi kamini luku bai tangjak phuru bini kanjak pant o khi kupruwi khi kha rwcharwi thangbaikha. Belai no uanamasingcha mwnwi kothok kahai sing sio bo. So phaidi khe i chwla bahai khe bini bachwi kwtal bai chasomai chalai manjagwi khi kupruwi tangjak tongkha tei o bwrwini bwsai le bo jaga biyang thang abo joto puila ni simi kaham khe sai manlai no video no skip khai kwrwi party jora naidi joto buji manai. O incident wngkha Kamalpur ni. Display o nugwi tongma chwlani mung wngkha Johnson Molsom, bo hwnkhe kami Twidu bwkhak ni ta. Tei bwrwini mung Konika Debbarma, bo khe Kamalpur ni. Borok jotono jani ja nukhung khaui bwsa bwtwi man laijak abo hai. Laithani sal kisa swkango display o nugwi tongma bwrwi Konika ni bwsai samung khaina hwnwi Teliamura ni rail station o thangkha. Aro thangwi khoroksa chwla je display nugwi tongmani i chwla Johnson Molsom bai malai siniwi borok kok sai tongkha. Mani chwla bai chwla ba kok sai sinilai tongkha amo hai khe. A bagwi Konika ni bwsai jora salsa i chwla Johnson Molsom ni phone bai bihik Konika no phone call khaiwi call cut khe tonwi rikha. Mane bwsani khe to phone kwrwi, a bagwi bo i Johnson Molsom ni phone bai bini bihikno phone call khai tonwi rikha amo hai. Amoni ulo kheno i chwla Johnson Molsom ayang bwrwi Konika ni phone number manwi salbrumno o bwrwi Konika no bachwi hwnwi call khaimang Johnson Molsom bai bwrwi Konika paithago hwnkhe hamjagwi se thanglai sio. Yagulo bwrwi Konika bini nogo samung tongo, samung khairina hwnwi tei khoroksa chwla kwtal o Johnson Molsom no phone call khaiwi bini nogo ring horkha. But kubui o hinkhe khoroknwi hamjwlai tongma bagwi se bwrwi Konika i chwla Johnson Molsom no ring horo bini nogo. A bagwi chwla Johnson Molsom bo laithani salo khe jora kaham naiwi Kamalpur o Konika Debbarma ni nogo thang sogwi kha. Tei khoroknwi jephuru bwskango malaio a sal jorani simino Johnson Molsom bai Konika bachwi bachwi hinmang borokni A to Z class chapter khulugwi A to Z class salbrum khailainani chengwi rwlaikha. And Konikani bwsai hinkhe ayang Teliamura o thangwi samung khlai tongwi jao bihikni tongmungno mungsa sawi manjaya o bwsai hinkhe. Atwi khe mang saltham salbrwi jora laima ulo miyani salo khe kamini lukurok Konika tei chwla Johnson Molsomni tongmung chamung kokno joto saimanwi parani lukurok kuthum laiwi phaima bai chwla bai bwrwino chasami chalai tongma manwi riphaikha. Aphuru hinkhe kamini lukurok i chwla Johnson Molsomno kisa misa dagar choba khaikha, yak tisaibo bulaikha. A jorano Johnson Jamatia khi kha kuprui khar naisukha. Haiphano Ao norok kuino khnakha, kamini lukurok saimanwi i chwla Johnson Molsomno kisa misa dagar choba khaikha, yak tisai buma jora Johnson Molsom khi kha kuprui khar naisukha. Haiphano a kamini borok bai chwla Johnson Molsom kharwi manliya, khi kupur phano romwi khaui tonwi rwjakha. Belaino uanamasingcha mwnwi kotor kahai. Buini bihikno hamjagwi buini bihik bai bachwi hinmang tongwi se manjama ulo tabuk hinkhe khi kha kuprui tangjakha. Bini o pant kanjak jagao khi mangse mwnamwi pek pek kubulwi tongsio. Ulo bini gana tongwi se manliya je kamini lukurok ta. So chini dara baitul mwnai norbo hinkhe nainaidi i chwla Johnson Molsom buini bihikno bachwi hinwi ringmang. O bachwi baino bahai khe tonglai manjagwi. Ulo bahai khe khi kuprui tangjakha joto naidi. Tei bwrwi bo phaltuno bwsai nogo kwrwi sani bahai khe le bwsani dol bai atwi khe tongna muchung ba belaino uanasio tabukni o jora. Peno khi mama. Khidi, khidi, khidi. Amo saka siri siya da. Peno khi mama. Nwng kam hamya tangnani swkang nwng siya da. He? Yang go badi. Yang nai ton. Ang khar le. Jono sana nang le na. Ang oro si kalai tongkha. Ano ke na phadi hina. Nwng sa saka. Sa saka. Goi buri manjak goi. Buri manjak goi khare kane teisa manjak ko. Lachina siya. Bihiya. Ari thango tha hakoro si habwi tongwi. Omo si kok phano klai hinai. Lachina da si nwng. Nin bihik bwsa tongwi nwng haino nwng musa. Kalai ya khumui nwng bahai khe kharwi ya khumui tha hakoro habwi tongwi. Tai borok nukliya nwng. Hello. Siniya borok bahai khe nini nogo phaiman ba. Hello. Hello. Nongni borokno na phene da na na. Bo nwng bono si siniya khe bo bahai khe nini nogo phai tini thui tongman ba. Nini nogo phai bahai khe thui chai tongman ba bo, ha? Bo bai bo kak lai kha pu. Nihi nwng bai kak lai kha msa nwng bahai khe kha hung sa sa. Wai, chebno tabung khun pale do chuder. Hop. Chanda kok sana ma. Abo hangya. Abo hangya. Nung tana kok bi nogo chla kori. Nung tana kok bi nogo phera na. Omo se mane. Nong nok kaisa thona bisa. Thuya. Bora thua. Ya. Nok kaisa thuya no. Bora, bora thua. Nok kaisa. Bora, bora thua. Bora, bora thusa. Bongkha ayang se chwrai bai. Chwrai bai. Bui chwrai dak thokang na tamo tamo sa. Osabbo. Dili ma juta khoje tang di. Tarpore joto pare bisa. Tini se thana hinma se bo se narago. Nung khai antas koi da kisa. Nung khai sai ma tu ba. Rang kore. Sai logi khoro yo. Jora tong khai jora no tong khai. Borok koroi. Nogo chwla kwrwi kwrwi. Chwla nahai tingkhe bui bai kok sajak ni siya da. Danda namo ta de. Noro tao phone, noro phone khe na ha na nung khayo. Phone khayo se. Tamin ha? Tamin ha? Oko al tanani. Lai tanani hina. Lai no yang lai maya da. Ai ni kok sabo. Ai. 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 Eba ang sakha jaga bo siya, ako bo siya ang phai maya. Hingke ba naharwi phaio. Nwng bono bahai khe sinika? Oro phaio boni chwla. Bo jaga phaikha? Bijoy. Bijoy, Ranjan. Omorok phaio hingke boni chwla hingke ani mobile bai bono kok sabo do. Hingke ba ani number ma kha. Hingke ba ani nogo borok kwrwi. Al tanani phaikha di hinwi sao. Tak phaimaya kho ayang bo ang samung khaio. Chini dabani samung phai khe chwng busy. Kunu kok samaya. Hingkhe omo o watwi phai phuru omo train disturb lama. Hingkhe ba mal hapya. Hingkhe ba aro phaidi, phaidi, al tan phaikha di, phaidi. Chubagra di, tam khaidi. Samni phone bai phone khaya ba? Buini phone bai. O Phutengni. Phuteng sabo? Boni bohna jo sao. Adi bini phone tong kha, bini phone bai khalai kha. Khe omo pore boni mobile maya khe boni buini mobile bai call khaio. Khe ba tamo khaina yang bo samung paiya. O ani room malik boni khetorok tanu ta. Khe ba amo khe ba o do phaiano hini saka. Hai se ani. Nwng bo bai amo ni hai khe sinio. Musuk khupina nunga mani. Amo ni hai khe sinio no. Bachai no ro. Bahai khe ta khe bachai kare khela. Da Bijoy se.